ระอังเจพระอระดอกประสาตรองตราดังได้เนยยัดทอดังปวงได้ประไปจำปวงอัดเมียนครูอาจารย์นะประได้พระอังไลนักยมคณะสงฆ์ไฟกงจำปวงคณะกัญจาได้สไลกรบนักได้สไลเจ็ดแผลเมื่อเจอสมทวนการกระลบจุบบ่อเนียนยอมเจ็บปวดบาดแผลดาวจากใดกระลบจะทะเลน้ำใบบานโอกาสยำกันไอยำแบนดังอ่านมันต่อแต่ในขนมสตันตะใบดอกตีแขนในกายใส่ละข้างตะแวกมาในขณะนี้จะทั้งไงดอกดอกใบระบุญเราบุญรอยไงก้าวไข่เจมแม่บุญสักแร่ปีปอนปรามร้อยหาสบายตรายหนึ่งไงตีไผ่ปีไงเต็ดไผ่มวยอ่ะไผ่มวยไงเต็ดไงนี่แม่นี่ยังอ่านสุดาปตรายใบดอกมวยมวยเต็ดใบทั้งไงหนึ่งตรองตาประปุติกาในนกสะอาดในจีบสะอาดในว่าไผ่ปีใบดอกเลยดอกบัวนั้นขาดไปมวยบานจอบปรมจิตสมัยพอลโซดในบานสดับปรมจิตละโซดมาหนึ่งสมัยพอลโซดแสดงคลีปัตย์สมัยพอลโซดได้เยียบีพอลระบาดซ้ำนะในเปรตปฏิบัติในทวินัยนำเปรตศาสนาหนึ่งอันนี้สองในสมณะปฏิบัติก็ตีบุพพบานดาวิมตเตนะวิมตเตรอนก็รู้พอจะตกตรงปวงการออกเตในอาสวะอาสวะขยันเยียนนั่งจอบปีประสูตรมาไงในเจอในขนมประสูตรตีใบในขนมนะใส่ละคันตะแบบหนึ่งตะได้นั่งจะใส่ตกอย่างนั้นไหมใส่คันตัวแหวนนั่งเมียนประสูตรปรมาจิลสูตรสามัญญพลสูตรแล้วดาวประสูตรติใบชั่วโมงอัมเปิดถักสูตรไหมอัมเปิดถักอ๋อโมจึงปูดอจึงถอสูตรแตกในขนมในสิกได้ตั้งสองต่อเติมแทนโซดนี้ขยมบานสนับมาอย่างนี้นั่นคือประเด็นนั้นนะแม่สมัยมวยประเมียนประเพียตรงปุ่นดมนาตึกการจระจระขนมตีนี้คือสมดายกพลอยช่างไงนั่งอัฐกถาแม่ขนมต่อโซลิจุนอบบอนปรวมดาวิปิเขาสังจระจำนวนประมรวยรูปบานสนัดเกิดดอลสรกเปรียมชมวเอกชานังติละนะรบบอดายนกาวสอนประเมียนประเพียปวงนักนองดองเปรียมชมวเอกชานังกิละเตียบสรกเอกชานังกิละนุสมัยโนไอเปรียมชมวเปล่าขารสานนะสกอลและสกอลเปล่าขารสานในกรุบกรองอกกัดแทนกัวได้เจ็บกรองกอกได้สัตว์นั่งบรรลุแม่บริบูได้สมัยอกตึกบริบูได้เสริมกัวเจียบริจิตรับได้ประมาณเปอร์เซ็นต์ที่เก่าสั่งตรงบริจิตเตียนเจียบริจิตอมน้อยเจียรงวันดอกประสาคือตรงประเดียนดาวิดขาดนะเปรียมชมวบ่าวพระศาสตร์บานลือแท้เปรสมณะโกดอมดอจมแรงจิตสักยบดเจนจะสักยตรโกลแต่ตรงปุถุชนไอ้เหล่านี้ตรงปุถุดำเนินมากันจระขนมเก่าสลายจนอบบอด
พรมดาวิเคราะห์สังจารย์จำนวน500รูปมักดอนสระบชมวะไอชาแนงกะแหละกวงในขนองดองปริชมวะไอชาแนงกะแหละตีบสระบชมวะไอชาแนงกะแหละกัตตสัพสมเลงสสาในประสมณะโตดำดาวจำแรงนุปิโรคลือจอกใจสอกสายมาอย่างได้ท่าประเมินประเพณีอ่อนนุปรองชงายจากสิกได้สาวมองกรุบยางปรองตรัดดังในเยยทอดังปวงดาวิประเพณีจมพวกปรองปรองบริโบดาวิเวจีนันจารณะคือสิกได้แจดังนันแกรนได้บกุลกบไว้ประเพณีปรองมีลำนาละอព្រះអង្គជ្រាបច្បាស់នៅត្រៃលោកព្រះអង្គប្រសើរដោយសីលាតិគុណរកបុគ្គលណាមួយស្មើគ្នាព្រះអង្គជាអ្នកទូនមាននៅបរោះដែលគួរទូនមានបានព្រះអង្គជាគ្រូនៃទេវតានិងមនុស្សទាំងឡាយព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងនៅអរិយសច្ចធម៌ព្រះអង្គលែងវិលមកកាន់ភពថ្មីទៀតព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងបានធ្វើឲ្យជាច្បាស់ចំពោះព្រះអង្គហើយញ៉ាំងលោកនេះព្រមទាំងទេវលោកមេរលោកព្រហ្មលោកនិងពពួកសត្វព្រមទាំងសមណព្រាហ្មណ៍ទាំងមនុស្សជាសមតិទេពនិងមនុស្សដ៏សេះឲ្យបានត្រាស់ដឹងផងទ្រង់សម្ដែងធម៌មានលម្អបាត់ដែរបាត់កណ្ដាលនិងបាត់ចុងទ្រង់ប្រកាសព្រហ្មចរិយធម៌ព្រមទាំងអត្តនិងចិញ្ចិនៈដល់ពេញបរិបូរបរិសុទ្ធទាំងអស់ក៏កាលដែលបានឃើញបានជួបនឹងព្រះអរហន្តទាំងឡាយមានសភាពដូច្នេះជាការប្រពៃណាស់អ្នកណាបងណាណែព្រមមកណែបោករសាណែចាំមកតើសម័យនោះឯងមាននប់ឈ្មោះអំពតៈណែជាសិស្សរបស់ព្រាមបោករសាបោករសាជាគ្រូទសាគុណព្រះឥឡូវអំពតៈជាកូនសិស្សជាអ្នករៀនមន្តចេះចាំនៅមន្តជាអ្នកដល់នៅត្រៃនៃត្រៃវេទស្អីត្រៃនៃត្រៃវេទហើយវេនឹងបានដល់វេ3គឺឥរូបពេតៈនឹង1យជុពេតៈនឹង1សាមៈពេតនឹង1ពេតៈនឹងវេទៅណានឹងហៅត្រៃវេទព្រមទាំងគម្ពីនិខណ្ឌុគម្ពីអីនិខណ្ឌុគឺដីកាថាគម្ពីដែលសម្ដែងអំពីសัพท์និងវិធីចែកសัพท์តាមលំដាប់ពាក្យអក្ខរាពិធានសัพท์ឬសัพท์ពវចនាទីបាយនឹងហៅគម្ពីនិខណ្ឌុគម្ពីកេតកៈគម្ពីកេតកៈនឹងគឺដីកាថាគម្ពីដែលនិយាយអំពីកំណត់កិរិយាសัพท์មានវិកັບច្រើនយ៉ាងដែលចែកចេញទៅជាវណ្ណៈបទសម្ព័ន្ធនិងអត្ថន័យបទជាដើមដែលហៅថាមូលកិរិយាកប្បសៈណាព្រមទាំងអក្សរប្រភេទនិងសិក្ខាគឺសិក្ខានិរតៈដែលមានគម្ពីអិតិហាសៈអត្ថកថាថាគម្ពីដែលនិយាយពីរឿងព្រេងប្រកបដោយពាក្យថាអិតិហអាសៈអិតិហអាសៈណាជាគម្រប5នឹងគម្ពីត្រៃវេណឹងជាអ្នករៀនយកនៅបទនិងវិយាកអំពតៈចេះទាំងអស់ជាអ្នកមិនអោនថយគឺស្ទាត់ជំនាញក្នុងលោកាយតសាសនិងមហាពរិស័កលក្ខណៈជាកសាសជាករណសាសជាអ្នកដែលអាចារ្យបានអនុញ្ញាតហើយទាំងខ្លួនក៏បានបដិញ្ញាហើយថាខ្ញុំចេះអ្វីអ្នកក៏ចេះនោះដែរគ្រូថាចឹងអ្នកចេះអ្វីខ្ញុំក៏ចេះនោះដែរក្នុងបាវចនៈមានអីមិនបាវចនៈណា
ปียจีประเทศคือลัทธิศาสนาได้ประกอบโดยไตรวิจีขนงสำนักอาจารย์บอกลุ่นเกรนุปาวขารศาสตร์เปรียมหาอัมปัตถะเมียนุมาปราบทันไออัมปัตถะเปรียสมณะโกดอมจีสักเขียบทนี้เนี่ยจันจะสักเขียตรโกลตะตรวงประพนุหายตรัดเมากันจารักขนมเก่าซ้อนเลยจนอบอนไอ้เลยนี่ตรงปดดมนาพร้อมดาวปีเข่าซ่องจานจำนวนปรามรวยรูปหมอกดอลสรกไอชาแนงกันแหละกงขนมดองเปรย์ชั่วไอชาแนงกันแหละเตียบสรกชั่วไอชาแนงกันแหละกัดแต่ซับระบบนั่นสำเร็จสุดสายประสามนักโกดอมดอจำรานุปีรัวลือกจอกใจสอกใส่มาออกอย่างในแถลงตรีเจ็ดเกจหมดได้ระบายสอกใส่บอกประเดิมเพียใส่ละนะเจ๊ต้องออกเหรอเจ๊เจ็ดได้สุดแล้วในแต่ไปสาวไปกบีอะไรหังซัมมาสังปุตโธนึงไปเอาเยื่อมือมือยี่บานนี่นะประเดิมเพียอังรู้ประอังช่างไงเจ๊สิกระได้ใส่หม้อกรุบยาประอังแต่เดียตรัสดังในยะยะโทษจังปวงดาวประปีจุมปวงประองประองในเดียนะประกอบดาววิจิตรจารณะคือสิ่งใดแจกดังนั้นตรัสดาวบุกุลกับใบประปีประองเมียนลมนาละอประองเจริญจุบังในตรายโลกประองประสาดาวใสแลติกลโรคบุกุลหนามุ้ยสมัยขมิ้นพระองค์ตูมีนในบกุลได้กูตูมีนแบนพระองค์จึกรู้ในเทวดานั่งบนอกต่างแลบ้านไอ้มาพระบกุลนามุยสมาคมีนพระองค์ตูมีนในบกุลได้กูตูมีนแบนพระองค์จึกรู้ในเทวดานั่งบนอกต่างแลพระองค์แบนตรัสดังในจักรราระยะไซพระองค์เล็งเวลมาการพบทำไมตีดพระองค์แบนตรัสดังแบนเพื่อเจ็ดใช่ไหมได้ปลดพระองค์ไอหายยังโลกนี้พร้อมเตียงเตวโลกเมรโลกพร้อมโลกนั่งปุบปุบสั้นพร้อมเตียงสัมมณะเปรียมเตียงมนุษย์เจียสมัติเตนั่งมนุษย์ดอกเสอไอแบนตรัสดังพอตรงสมใดโทเมียนลมอบัดดังบทกันดาหนังบทจองตรงประกาศในโปรมจาริยะโทรปรมเตียงอัดหนังพิจันจินเนี่ยดอกปิงบริโบบริสดดังออกก็แกลได้แบงคืนแบงจูบหนังประอรหันดังแลมีอันสุภีบอย่างนู้เจียแกปรกไปนะในอัมปัตถะเมนุกนั่นนะหายนะเนี่ยเปล่าคาราซาหากคนสาธารณะอันปัตถะมนุกเนี่ยโจมองนะโจโจแต่เราประสาทมันนะโกดังมาเตยครูนั้นยังปรากฏซะลูกโจแต่ดอนหายโจปิ่นนัดในประสาทมันนะโกดังเมอตอนชื่อที่น่าปิ่นนัดเมอในแหลกกันนะแหมบริษัทแหลกกันนะแหมเมอตัวใบกัดติดซับสำเร็จสุดแสนระบบพระเปรตสัมมาณะโกดอมดอจำรานุลึกจอกใจเตยปิดโดยฉนองเมนหรือมันเมนโดยฉนองเตยตัวใบพระสัมมาณะโกดอมดอจำรานุปรากฏโดยฉนองใดมันปรากฏโดยฉนองใดเยอะหนักดังในพระสัมมาณะโกดอมดอจำรานุดอยปิดมันเรียนเขยื่อดอจำรานตัวใบกัดเดสักสำเร็จสุดแสนเปรตสัมมาณะโกดอมดอปีดอจำรานุลึกจอกใจสอกใจปิดโดยฉนอกระไดมันปิดโดยฉนอกระไดตัวใบสัมมาณะตัวใบเปรตสัมมาณะโกดอมดอจำรานุประกอบโดยฉนอกระไดมันประกอบโดยฉนอกระไดเยอะหนึ่งดังเนื้อเปรตสัมมาณะโกดอมดอจำรานุดอยประกาศแอนในมุ้ยมันขานลายมันเรียกอัมเปตถะมหาโพธิสัตว์และกันแน่แต่งลายสามสปีประกาศเมียนประกอบขนมม้วนดังไรระบบเยอะให้การบ่าวมหาบุรุษประกอบได้
มหาโพธิสัตว์ละกณะหายกวงมีกตะ2จิ2อย่างมันคอกอมปีกตะตั้ง2อย่างนี้เตะคือบามหาบุรุษนุในกรุบกรงเตะนังบานเจยสดัจจักรปอดทัดในขนมโทจีสดัจประกอบโดยโทมีจีจุมเนี่ยสายเรียกอำนาจประโหดดอลแผ่นใดแต่มีสมุดจังบุญปอดจุมวิ่งพระองค์ดอลในเพเวจีเนี่ยมอมมูลนองจุนนบอนประกอบโดยรัตนะปรำปีประแกรัตนะเสร็จแล้วปีประแกเสร็จตัวพอเจ๊พอเจ๊ทำมาเสร็จแล้วคือรัตนะปรำปีประแกนั่นคือจักรรอดนะจักรรอดนังมวยดำไรรอดนังมวยปีนะใส่รอดนังใบมวยมันนี่รอดนังบุญไอ้ตอนนี้จักรรอดดำไรรอดใส่รอดมันนี่รอดใส่รอดเด็ดนะใส่รอดใส่รอดประมาณไหนแปลไหมได้มวยเด็ดนะการหาประเดี๋ยวรอดหาประเดี๋ยวนั่นคือเนี่ยจีบเทียนตรวจแร้กลางเนี้ยน้องปรีจะแหวงประกายนะฉลาดนะให้การหาประเดี๋ยวรอดไอ้จังกระไรติมเปิลไอ้นี่เราลือแต่ทารัตนามปีประกายรัตนามปีประกายลือย้อยย้อยจำตุกนะติมเปิลปะระเนียยอรอดปนเนี่ยปนเนียโยปนเนียนะนอแสโยกอรัวตอนัวรัวตอนเทศให้ตอให้นัวสมโตรัวตอตอนเทศให้นัวตอนเทศมวยเดียนนี่รัตนะนะปนเนียโยนะปนเนียโยนะบันไดทางคืออักเกะมหาเสนาบันไดนะหนังมวยมวยได้ทำไมยังหาเกะสินาบดัยสินาบดัยกุมปูลเกะกาบดัยนั่นเนี่ยมีตรอบเนี่ยตรูตรานเนี่ยขนมเรจิเวียงกาบดัยรอดได้ประเนียรอดเนี่ยเนี่ยมกเนี่ยแกเกะสินาบดัยจับใจเรียดจอมสันได้ส่งประนโกเจียกุมรบปรำปีจำนายประเดเอารอบรอบวัดตรงก็เมียนจำนวนจานป้อนสไตจินเนะเคลียร์แคลเมียนรูปสันทางจินเนะอ่องแอจแอจยำยี่ในสินะรอบวัดสไตจิตเตียแบนพระองค์ตรงปรามปรามกรุบกรองดอกแพทย์ใดนี่ได้เมียนสาโกจิตติบุญพอดดอกโทคือสันปรามนั่งดัจจกปอดกรุบกรองแพทย์ใดใดโทคือสันปรามเหมือนใบปลายเรียจัดแง่เหมือนใบปลายสตราบทไหลบ่าวพระองค์เจนปีบริจเวงในริจดำเนตตะตรวงประพนัวนังบานตรักเจียพระอรหันตะสมาสัมพุทธขนมเลวจีเนะมันเมียนกิเลจิกรึงบัดบังบาดหายมันเนียอัมปะทะในจีเนะเอาหนึ่งมวลต่างหลายดอลเนะเนะก่อบานตัวตัวเรียนหนึ่งมวลต่างหลายหายอัมปัฏฐะเมียนบบานตะตูลเปียรบบอกเปล่าคารซาเปรียมถาบอกเปิดโลกดอจำแรงอย่างนี้ไอ้ยัยลือโจมาเนี่ยเด็กน้องตัวซ้ำยัยลือโจมาจนน้องแสนก้มยัยแม่ยัยยัยช่างไงก็ลือนะยัยเต้ลือจะเลี้ยงจนน้องแสนมันเรียกอัมปัฏฐะบานตะตูลอัมปัฏฐะเมียนบบานตะตูลเปียรบบอกเปล่าคารซาเปรียมถาบอกเป็ดโลกดอจำแรงอย่างในไอ้ห้ยก็กล่าวจะอาสนะทวายบังกลมเป่าคารสาเปรียมเพื่อบริเตสันห้ยหลังจิกรัดได้เติมได้เสร็จเติมจมวยนังเมียนนกเมียนจำนวนจานเนี่ยทำได้ตะโลกดองปรีอิจฉาแนงกันแหละปริยบอเยียนตะตัวตรมตีได้เยียนนมอมชกแบงห้ยต่อจอกปีเยียนได้เติมดอกเชิงดอกเต๋อพวกตึกการแรงสมัยนู้นปิดเขาตั้งไล่จารรูปกำปองจึงกรามในขนมตีเวียเกรนุอ
tham vật thạ miền nộp châu tự rô bị khọc tàng nộp lục châu tự đòi hỏi bạc bố biển ni nâng bị khọc tàng lai nộp thà bò bệnh lục tàng lai đo châm ra ấy lần ni bạc cột đòm đo châm ra bà ông quân nơi khăn ông tì nà bật dường khăn ông tàng lai châu màu khăn ông tì ni đạp bay nâng coi bạc cột đòm đo châm ra nộp kriên nô ai bị khọc tàng lai ở tàng nộp tàng nộp miền dịch ở đây trẻ rít bệnh này thả âm vật thạc miền nộp ní chưa mà nộp cao khăn ông trọc cô là bây là bàn phóng trao chiếc xa rộ bọc bao khá đa xa priêm đã là bây là bàn đòi rút chiếc môn trọc cô nâng vật tế phóng ca xong đây xong nào chưa mùi nâng con lộp bọc miền dịch hiệp dạng ní chưa ca mình thương nguồn đó là bà miền vật phía phần mạng tì vì khẩu thân nộp con đi dây bị ảnh nộp tơ nâng âm vật thạc miền nộp thả mình yêu âm vật thạc vì thế còn được còn nữa nốt bật vía hai pro hẹn nốt cho nét nghiêm ngóc sầm lệ đại cho tới công rơ lẹ rơ lẹ lúc cho tận đó rồi biên hải cọ cả hai cuộc sinh đẹp vía bảy miền pro phía quân nặng bài vía ở nẹt cái nốt âm vật hẹn miền nốt nghiêm ngóc sầm lệ đại cho tới rồi bị hía đã miền tuyệt bật mình rơ lẹ rơ lẹ cho tới cho đoàn tư rộp biên hải có cổ hàm cuộc sinh tiệt vì bà miên bà phía có bác vì ai ơi đội nợ thamay thamay giống nhận đạp nhận tới người thamay thamay nè em vật thạ miền nộp có cho tư chùm này khám vụ miền nộp cho tư đoàn hải bàn bồ biên xùm này xùm nà nâng bà miên bà phía lúc bình chọc biên đại cu xùm này xùm nà nâng biên đại cu rộp lực hai tớ bằng cưới nông tì xóm cù kẻ đi ra bàn châu được coi bà đồng bình bình phía dạng ních nhận nhau cực khơi thầm ấy cực khơi này chỉ rương chạy đón nữ coi chỉ rương ấy mẹ chỉ rương này cột xoay lại bàn xinh xóm tục mạc lọ hả hả mẹ nấy cứ chỉ rương xúc hiệu bạc thô bất năng ai đại mình mến chỉ sát chỉ bột cuốn cứ chỉ thơm mà chỉ đại chúng một thạc chỉ cột xoay chẳng chẳng tất ai bạn được cắt chuột nơi sắp bờ rồi dạng đi nè ai âm vật thạc mềm nốt sông bay cùng bồng đá có hiên cho trẻ nơi biết đại cua rồi lực nà muối chưa muối bà miên bụp hề cua tới thời dân đà hơn gì chúng mình đã bắt đầu mềm phía rực rù rừng đã bắt hãy dừng bóng đá hãy dừng dưới xong cụ tế xong cụ tế quay lúc chẳng còn hãy chẳng tới rực cờ chô xong nghiêm chô có xong cụ đá và kiên quay rực ông quay xong cụ hãy nửa dưới cho chà nên cứ chìa xây lợi thốt rực sổ chi vừa thốt nên cực tạm bây giờ không ai chia sẻ chi với thô mình á, rất là chia sẻ là thô, chia sẻ là thô ấy, cả ra, cả rụng ao lồng tàu nữa, mình chắc, mẹ, chia hay âm vật thả này ăn được luôn chứ, sông bay cùng bồng đá có hiến cho cha nơi phía đại cua lắc nà muối, chiều muối bờ miền bờ phía đại trung cùng bồng cuông, sông bay luôn chô có hiến cho cha nợ phía để cua rực lực nà muối chưa muối bà miền vụ phía đại trốn cùng buồn cuồng khá nô ai bà miền vụ phía trốn trác phía nít tờ nâng âm vật thạc miền ông thà mà nếu âm vật thạc nhạc lọc để cho cha chưa muối nâng bùa bà riêng chắc chắc miền này dụ cha chia cha tôi à cha thông rồi bọn nét đa cùng buồn đa cùng buồn chô hỡi cho cha nợ phía để cua rực lực nà muối chiều mùi nâng tật thạc quất đang cùng bông hẳn côi giang nâng rứt hẳn ta xua hồi chẳng ai thu lập dưới mùi mà được chạc tất cầu này ai nâng chắc hả chạc bỏ này ai nâng dưới chắc hả đà hay dưới chô hay dưới chắc hả ăn vật hạ miền nộp số bấy miền đa bấy đa chứ có mình cua đa dưới cho cha ấy đấy mà chiều mùi nẹ đồ miền côn chạc chạc nè ăn vật hạ miền nộp ca bằng công tu thả bỏ bệnh bà cô đoàn đoàn châm ra hẹt ní mình mến được chân nó tên nó đã có vừa đây ta bỏ bệnh bà cô đoàn đoàn châm ra bỏ thờ bà riêng cùng bông đá cua này dây chùm mũi nâng bà riêng đã cùng bông đá
บ่เป็ดประกอบดำดาจำแรงเปรียมกับปงโชกู้ในเยจิมวยหนังเปรียมกับปงโชบ่เป็ดประกอบดำดาจำแรงเปรียมกับปงมังกุยกู้ในเยจิมวยหนังเปรียมกับปงมังกุยบ่เป็ดประกอบดำดาจำแรงเปรียมกับปงได้กู้ในเยจิมวยหนังเปรียมได้กับปงได้โดยขณีบ่เป็ดประกอบดำดาจำแรงแต่การในเยจ่อจ่าเราบอกย่อมจิมวยหนังជាមួយព្រះសមណៈព្រះគោតមដ៏ចម្រើនដោយគ្នានឹងការនិយាយចរចារបស់ខ្ញុំជាមួយនឹងពួកសមណៈត្រងោលមើលងាយព្រះយ៉ាងនេះណាដែលជាកោតត្រកូលកហបតីជាកណ្ដហកោតកណ្ដហកោតកោតយ៉ាងម៉េចណានិយាយមួយពួកអាខ្មៅណាហើយកណ្ដហកោតកាត់អំពីប្របាទរបស់មហាព្រំដូច្នោះដែរមើលងាយព្រះយ៉ាងណាមែនព្រមមានប្រភេទត្រង់ប្រាក់ថាមនីលអំបថាចំណែកអ្នកមានសេចក្តីត្រូវការហើយទៅបានមកក្នុងទីនេះអស្ចារ្យនេះពុទ្ធដីកាបងត្រាស់ម៉ាំងមកអ្នកឯងត្រូវការស្អីមួយហើយបានមកបើមិនត្រូវការអ្នកឯងមកណាដើម្បីប្រយោជន៍ណាបើអ្នកមកសំដៅទៅមកក្នុងទីនេះបើអ្នកទាំងឡាយមកដើម្បីប្រយោជន៍ណាគួរធ្វើទុកក្នុងចិត្តនៅប្រយោជន៍នោះឯងនៅអង្កលគ្រូប្រោយមកផ្សេងទេខ្លួនឯងមកធ្វើអំពើផ្សេងអញ្ចឹងទៅខុសទំនងណាគួរធ្វើទុកក្នុងចិត្តដើម្បីប្រយោជន៍នោះឯងឲ្យសម្រេចតែចុះតែអំពថមនុស្សជាអ្នកមិនធ្លាប់បានសិក្សាទេប្រកាន់ថាខ្លួនធ្លាប់បានសិក្សាមកហើយការប្រកាន់ដូច្នេះដូច្នោះមិនដាច់បានព្រោះអ្នកមិនបានសិក្សាក្នុងត្រកូលនៃអាចារ្យដល់តៃសោះលំដាប់នោះអំពថមនុស្សកាលត្រូវប្រមានប្រភេទត្រាស់ដោយវាតៈថាខ្លួនមិនបានសិក្សាដូច្នោះហើយក៏ខឹងអបន្តិតណាហ្នឹងអាមេយៈហ្នឹងវាចង់ឡើងចិត្តឡើងទៅអញ្ចឹងទៅសាក់មកទៀតតែនេះជាសុភវិធម្មតាធម្មជាតិអញ្ចឹងឯងជារបស់អកុសលធម៌ណាកាលនៅពោលត្រកោះទៅរកព្រះមានបុណ្យប៉ុន្តែតែគាត់បានទៅជួបព្រះហ្នឹងមិនមែនជារឿងចៃដន្យទេតែដោយធ្វើទុកក្នុងចិត្តខុសទំនងណែដែលទៅនឹងគឺទៅដោយកម្លាំងបន់ឧបធម្មមកបានទៅជួបព្រះរមៀនរភាពតែក្នុងបច្ចុប្បន្នខ្លួនឯងសន្សំអាការយល់ខុសហ្នឹងទៅកើតសេចក្តីអន់ណាក់ហើយខឹងបោលត្រកោះទៅរកព្រះមៀនបន់ការនឹងបោលបង្កាច់សង្កត់សំទោសព្រះមៀនបន់ការនឹងបោលផ្ចាញ់ព្រះមៀនបន់ក៏គិតទៅព្រះសមណគោតមដល់ចម្រើនមុខជានឹងធ្វើអញឲ្យអាក្រក់ណែគិតអញ្ចឹងទៀតដឹងតាន់ហ្នឹងតាន់ហើយបានពោលពាក្យនេះនឹងព្រះមានព្រះណាព្រះមានប្រភេទថាណែប្រកោតដំដល់ចម្រើនជាតិសក្យៈកាយណាស់ថាតកោសក្យៈគឺព្រះដំណិភិបអង្គតកោសក្យៈហ្នឹងនេះពោលទៅរត់ជាតិតកោហ្នឹងថាកាយណាស់ណែប្រកោតដំដល់ចម្រើនជាតិសក្យៈអក្រក់ណាស់ណែប្រកោតដំដល់ចម្រើនជាតិសក្យៈមានចិត្តស្រាលណាស់ណែណែប្រកោតដំដល់ចម្រើនជាតិសក្យៈជាពូជកហបតីមានសម្ដីច្រើនណាស់ជាពូជកហបតីឥតធ្វើសក្ការៈពួកព្រាហ្មណ៍ឥតធ្វើសេចក្តីគោរពពួកព្រាហ្មណ៍ឥតរាប់អានពួកព្រាហ្មណ៍ឥតបូជាពួកព្រាហ្មណ៍ឥតកោតក្រែងពួកព្រាហ្មណ៍ឡើយតែណែព្រះសមណៈដ៏ចម្រើនព្រះកូនដំដ៏ចម្រើនត្រង់ដែលពួកសក្យៈនេះជាពូជកហបតីពួកកហបតីឥតធ្វើសក្ការៈពួកព្រាហ្មណ៍ឥតធ្វើសក្ការៈគោសេចក្តីគោរពពួកព្រាហ្មណ៍ឥតរាប់អានពួកព្រាហ្មណ៍ឥតបូជាពួកព្រាហ្មណ៍ឥតកោតក្រែងពួកព្រាហ្មណ៍នេះឯងជាអំពើមិនត្រូវទំនងទេស្ដីឲ្យកាច់ប្រខូចព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធវិញអញ្ចឹងសាហាវមែនអកុសលចិត្តហ្នឹងតោសៈណាយើងស្អប់ដល់ណាមួយហើយមិនចូលចិត្តហើយច្រើនតពូលណាមូលបង្កាច់ចឹងតែហើយជាពិសេសដើម្បីកិត្តិយសគេឈ្មោះខ្លួនឯងហ្នឹងប្រខូចអ្នកដតីចឹងតែបើមិននិយាយបង្អាប់គេពីទោសអ្នកដតីទេធ្វើម៉េចណាធ្វើម៉េចបានខ្លួនឯងខ្ពងខ្ពស់ចឹងទៅនិយាយតាមពីគេដូចខ្ញុំធ្លាប់ឮមកអ្នកដែលអញ្ជើញមករៀនធម៌ហ្នឹងច្រើនតែគេប្រាប់ថាកុំទៅរៀនអីគាត់កាចណាស់គាត់កាចណាស់ហ្នឹងគឺដើម្បីខ្លួនឯងហ្នឹងវាស្លូតណាស់អ្នកខ្លួនឯងហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវណាស់ហើយមួយទៀតរៀនទៅជ្រៅហ៎ឯខ្លួនឯងនឹងដឹងធរៈ
chẳng tại nâng đầm bay kết tự do đầm bay chmua khuôn ai nâng về ở cha đằng rương kê đằng tục tự đẹp bỏ nẹt đất tây ấy chẳng tại đại bùa bạp nẹt đất tây đầm bay ở đôi khuôn ai này ở khơi đặt khuôn ai nâng về chẩn nắp chẩn uốn đây tại tam bết đôi ăn bật hạ chẳng sấy gọi này mẹ sấy gọi thì đôi vô buồn ngoan đôi của quê nâng đông thọ chẳng chung bộ bất tây bệ đạo mê mập hệ chia ra hoàn tất sám sám phật bảo ngạn miền cái này chỉ tì tu nè bảo ngạn miền tập chót cứ cái này không sẵn đàn bất tây bạn cũng chặt trao nó cũng chạy chân đời ba rồi mấy đã bảo ông sẵn sàm cực còn hai nữa ta ở cha của bạn này tới rồi từ chuốc nâng một cô đại cô của đồng bộ chia dần khai tới chia sàm công nơi đường ra bất tu nâng một cô là mình cô bất tu cả chất khăn trao chung bộ một cô là mình cô khăn trao nít chỉ ca sẵn sàm nơi ba ác của sàm chứ tầm nào tới nơi ác của sàm là chất năng thầm đã chẳng ai và mình miền tổ sát có ca sinh sống miền nè tầm làng luôn vật căn luôn và mình đòi miền nè có đòi tịch thệ và mình đòi tịch thệ có đòi Isa hay chẳng tư mà mình đòi Isa đòi vùng quê từ lơ luôn ấy nâng xóm cùng thử mấy ơi từ luôn ấy ban vô ban liệt rồi sai sóc chẳng tới có chơi từ rô rương rô hay phôi xóm cùng rương rao dẫn đi rương rao dẫn luôn chất rô bên tay giúp hiệp bích chứa sạch chạy thố mình sạc xa ở rung tù miền chất đọc bây cùng nọt đặng ọt ọt tật tê tên chẳng tới rô nơi tiền ọt tì bẩn đô chứa mình nụ chư đô chứa mình nụ chọc nôn kê đô chứa mình nụ chọc tô buôn tình yêu kia ấy chẳng tới mà đô chứa mình nụ xa lạp bạch tờ hai đôi dịch đây của mẹ nụ mẹ đô chứa âm vật hạ miền nụm chẳng mẹ em bật hạ miền nộp bàn là gì? Bần tốt bằng áp bùa sạc dạ tha chữ bùi cả hạp vật đầy ní chữ biệt đồng bôn đau y vật cả đôi chứ nè dễ tụng chẳng tính nó biệt đồng bôn rồi bót em bật hạ nó miếng trai hơn đó là tiền nên chẳng bởi bật đồng bình vật hiệp sẽ đạp vật đề kè vào ông đọc ra từ đòi xu đòi sụp hiếp nây bộ cô đai mình mới dính kể lại chỉ cường chọc chùm bẹt, chỉ cường hôn hai anh cà phía nơi của bản tiên là khả này ta khlâm xa này bảo bất đồ bạch chân nạc đã mình cà phía rút về tình yêu sinh nhà xong khá bình yên ít miên khlâm xa dặn dặn nà tầy, nó nhận nhóm sẽ đạp tầy bảo ông trông trang xua thầy mình yêu em bật thầy chọc bùa sạc khía bàn bật tu nâng nẹ đôi mặt đây hãy nhận màu khắc nâng á ta bùa sạc khía bật tu nâng nẹ đôi mặt đất bê nè thơ ấy khá lạc miền này từ lúc từ lìa dàng tệ em vật thạc mẹ nộp cho lại thả bỏ bích và cổ đông đó chậm rán sơ mây mùi nhóm bàn từ căn là cô có bà lọc bó đòi cách này mùi rồi bó bao khả ra xa priếm chia trái rồi bó khá nhộm hơi bàn chỗ được căn sân thả kia cứ giờ là vận riêng chậm này vị trí xâm rắp cổ ngươi xâm bạc rồi bó sạc vụ sạc dạ sau mấy nỗi ấy, bố sạc chết nâng bố của mẹ này sạc chết chỉ tràn cầm bông ổng côi nở lỡ ai sẽ nạp đọc bố nông sân thả kìa cầm bông tại sao ít lên, bố lên khá nìa chắc rồi lên khá nìa tự vinh tầm màu tùm nôn chỉ sao chùm ọ mọc rột nhóm đòi vịt à cái lên kê nó ta để quạt cực khơi này cái lên nó cái sao chùm ọ ai để dân dần ngày nhưng đòi khuôn ai nó vừa miên cái lên đó cái gì ấy để dân đạp lư mình đăng cái sao ấy tới cả tục mẹ cả tục đối âm vật thạc miền nộp nhận thì lại nó còn mùi đấy lại hỏi qua âm vật thạc miền nộp hay bị mà nâu dân dòng ngay nên khóc nè được đôi nè họ khóc nè thì rấp đôi khne hạ ca rạm mà diễn đôi khne nè rùm bưng từ lời nè đợt tây tới ca cùng đúng cùng cuốn chọn hạ khía nè chạy tới kịch rùm kia rồi hô trời rồi nơi nông xì cái đấy tục nè chung mùi nè ca rùm kia ca mình tục chân nè đợt tây nhìn đi nó cứ chạy tới tục đặt luôn ấy từ lời rong khang cài đôi am vật hạ miền nộp chẳng từ rô rương bơ đấy từ rô rương vụ sạc giờ từ cố từ vật tu đau nhất cái thời kỳ sai chấm ỏi luôn đòi vật admin là na muối anh chơi nhom đòi a sinh nè sọ vừa tới khi mình chơi cái này nè chỗ máu riêng thì tọt tay vậy nó cả tục đôi khi nào mới chỉ nón đôi nâng mau lại lâu nếu admin khó hay thế mà chỗ từ đâu là na sau khi mình mơ mốc khi mình dây rồi cả thấy
cà tục ấy dương nè cà tục rồi kinh lên nâng về cà tục kinh lên cứ chặt để đăng nè rom nâng về cà tục chân hỏi đăng luôn tới bảo dương cà tục bạn ấy thấy dương nâng về nâng miên kinh lên đây chỉ trường chọn chấm bẹt chỉ trường bậc căn cà huông hay nâng ai đi xa ấy chân tên cà bậc căn nè cà nè chọn chấm bẹt cột vàng nè nồng liệp vô sự xa sọc nâng nè ít miên ở đây hay anh chơi đại a sơn nè sọc nè bậc cầu đâm đào chấm rán ca ni mình tụm đồn tê ca ni mình xóm cua tê trong đại phụ sắc khía ni chỉ phụ cả hạp ở đây phụ cả hạp ở đây ách thơ sự ca ra nà phụ priêm ách thơ sự đây cổ rục phụ priêm ách rõp an phụ priêm ách bồ chìa phụ priêm ách cao kreng phụ priêm âm vật hạ miền nốc ni ban ni dê vẫn tốt bằng áp phụ sắc khía tha chỉ phụ cả hạp ở đây ni chỉ phía cùng rục bì đòi vật ca đổi chân này nên việc thì vì nước mà gọi tình lực cơ thể gọi tới những cái mình rõ rõ mình là ngay cái mình nghĩ gọi nó nè và ông trông trạng thầm mình đi ăn bật thả bọn nằm bán sát bạc xây chiếc cơ bạc và rõ hết đó bạn nơi nông xung bọc rộng bọc luôn có này dây từ tam chùm nóng bàn mình đi ăn bật thả ai nó cua có bà lập bọn đi chia rộng bọc sát chạy tầng lại phong kì rồi hẹn nó âm vật thạc mình cua khăn xong ba nóng ca sai tịch tuổi này tê mình chạp chịu cả ba bên đây nóng xong bóc cũng được dùng sai vì mình được lại dân em đào được rào nè mẹ nhá dân đôi khi nhanh nha ruột nóng lộp này kìm dây ấy tam đồng bơi chất bó nè đợt đây nấc kết niệm bụt bà bụt đề ca bóng bụt thiện này bê rô nè mẹ thầy chạp chịu cả ba bên đây nóng xong bóc viên việc cua ta bình chân xong lên sai để xong lên sai dung xong lên chơi riêng ấy tam đồng bơi chất viên ta thăm mặt đá vì cha không lộn này cứ chưa rồi bỏ lộn này vì mình men sầm rạp dân tây sầm bay vì cha nâng kỳ pô máu đây mà tôi dân cái đó cứ được chơi chiên nâng từ tiền tới cứ vì sầm rác tay sao ta vì nhiên cả làng lư nâng sầm lên đập vào nó vì chưa à rắm rồi bỏ chặt lư vì ở miền ấy từ từ huông hay cũng ao sầm lên nâng cả thao mà đá sầm lên miền pro gần đấy cao đầm pí gần biển chết thao mà đá sầm lên cao đầm pí ổn tụ nếu chưa thăm mà đá tu tới chỉ sát chặt thôi rồi bỏ sầm lên nhưng mình ai cùng ao sầm lên nâng trật quạt cùng ao bây giờ nâng mọc đo ham với mình bàn đi rồi sao tạo bình yên pro cả đấy tới tài lưu sầm lên nếu chưa pro cả đấy thăm mà đá mà đá rồi bỏ sao tạo bình yên đam mê là rõm bạc tục đằng sao tạo và sát pro cả đấy rồi bỏ sao tạo bình yên cả láng đăng à rõ đăng sầm lên hãy cái luật đây nếu chỉ bảo cả đấy thao mặt đá ở trong smart đấy lực đăng toàn sự thể việc đại thao mặt đá cùng bông cá cướp cân nặng cướp bề về lìa thời tham mình bền dương dương đừng luôn nói về sọc ngọc sông bay sầm lên mình lõ có ban nơi không dịch đấy sọc ngọc sông bay sầm lên đang lõ cua chỉ tì ri ri chọc chuẩn bẹ của căn hôn hay có ban nơi dịch đấy sọc ngọc dương mình ban ó chọc chuẩn bẹ thế tiếng ban rồi lực hơn của Buddha kẹp kia nên bị rối thảo bọn nằm bán sát và xây chiêu cơ bạc nơi không xong bọc rồi bọc luôn coi này dây từ tam chùm nòng bán mà nếu anh vẫn thạc ai nó cố có bắt lọc bọc nó chưa rồi bọc sát chạy tầng lại phòng kì anh biết đây là rồi bọc kê nó cả lây kê đó kì trong dây mấy cả bạn này đôi vệ cháy nó chưa rồi bọc nó cho bọn này để cả lăng pi này nè kì cả lăng còn pi chất vì chưa rồi bọc chất nữa nghe chân tới việc miền ru riêng sân than ấy chết mau khôn ai tới việc chưa được bắt chết chết nó kết tơ pô này gì mày rồi đấy chứ nên không chắc đạp tới rồi đấy nữa nên sao sao trong sự tập than phải để bắt và đau ấy nên đạp vào sâu từng vừa bị rồi nên không vào sâu từng ai mẹ năng sẽ đại năng rồi hẹn đúng em vật thạc mình cua khăn sầm ba không cả sao tịch tôi nhỉ tê em vật thạc miền nông pô bịa tọt thả bà cô đông đòi chùm rán văn nạ nông tí giấy bớ rồi có thể bà dây bì mà núp văn nạ nó thấy tự cô là mẹ văn nạ nó tự cô thao tiêu tự cô mình thao mặt đa tự cô cung cua như thế văn nạ để dân thạp bà đọc cánh văn nạ bây giờ nè văn nạ xảy sẵn đẹp hôn văn nạ tự cô trần lại miền bà mẹ văn nạ miền buồn dạy lá khá tự giác muối sẽ tốt cái nước bây giờ ở trong su vận nạ sẽ khác rồi bún tới cái su sẽ khác đọc nhom phong nhom tròn chơi đọc kỳ tây khát tỷ dạ muối bìa muối huệ sạ muối sụt tẹ muối
chả bị sạn được sợ té nè thôi sai chúng ta đừng nè xin chân ổn kì nè bỏ bếp ra cột đom đo chùm ra tam bếp bần đang vần nạc tầng buồn ní vần nạc tầng bấy cứ khát trị dở muối bây xạ muối sụt đẻ muối ta rơi ta bầm ra nè bỏ để bắt bụi bà riêng nè cái lời mong với đứa mà cái lời ta vần nạc tầng buồn nó miên tầng vần nạc bà riêng nâng đầy kì trời bầm ra nè bà cột đom đo chùm ra ta ní mình tùm đồn tê ca ní mình xóm cua tê trong để xác nhận tầng này ní chưa bút cả hạp ở đấy, bút cả hạp ở đấy, ạch vơ sự cả rác bụi priêm, ạch vơ sự đầy cổ rốc bụi priêm, ạch rong an bụi priêm, ạch bố chia bụi priêm, ạch cao trang bụi priêm, trong tạo cái bố chia cái cổ rốc đó, chứ không cũng nít, nó cứ kích bong tư, bụi priêm xa mà nạ thôi, nó cứ đào bay tới cái cổ rốc cái bố chia chẳng rẻ, nên chẳng nói sao rồi bó, cái lệ nụ. Ăn vật thạ miền nụ. Đó phải đọc miền bộ phía bộ ông miền bộ nông là bây trạc đăng nơi anh đọc trạc xa mà xa mô thì nhiên chỉ bây xa mà xa mô nâng bộ ông miền bộ nông là bây kê cổ rốc đấy cứ ọt đấy bây đọc miền bộ phía bộ ông mình đã nâng kết thả dương xong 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 ba rộng mây sang ba rộng mây ọt xay nầy cặp bộ rộng mình ọt đọc bây bà nơi ca cổ rốc bộ phía sạch lô cứ bộ ông ọt đá kết nâng kết nâng tế cứ đọc bây ao tế sẽ đầy sóc miền đó sạch lô tập bộ nông đạo bay ao sạt lô bàn đuôi chạm tục ta vẫn nó cứ mình đạo bay bàn ấy luôn vào ông đi nè ta sang ba rồng mấy rồng bao bây giờ đồng miền phía cứ đạo bay dân đạo bay sạt lô bờ dân lâu từ ngày đấy cứ đạo bay dân ở miền đạo bay là nào đó tây tiền đây nhộng vô lại nâng bàn chơi bẹt con này bẹt đồng miền phía ở hận ta xem xem put ở cha nè nè đạo chẳng đầy âm bẹt hạ miền nộp ban để dây vận tốt bằng áp bụi sạc diện tha chìa bụi thả vào đầy ní chìa bịa cùng rục bầy đòi bà ta đổi chân này bầy bịa nó bầy lòng đạp đúng bà đồng miền vụ phía trông miền sẽ đầy trẻ đi đổi chân này thả âm bẹt hạ miền nộp ní khăn nạ ta hiên nhằm nhí bụi sạc diện đòi việt chết thả chìa bụi thả vào đầy bụt thẻ vị tất cả mà trẻ đi bà đôi chân nó trời tất cả quất xu rộ cột mơ tớ bà đồng minh bà phía trạc bìa ní nâng âm vật thạc miền nốc thạ mà nì âm vật thạc nẹ chìa cột ở vầy để bà ông trông trạc chlao ý tốp nâng có mình mến đào bay đào chất vật tu khăn ác on chất ấy vật tây ấy tây cư đào bay đọc aoi âm vật thạc miền nốc nâng chân nhầm bì ca chóc không kháng khăn nông chùm nón nây tất thạ nếu mật châu bái biết là mật châu bái từ bệ sắp bị nhốt tình nhiên này bệ đồng miền bệnh hiện hãy xong công ba đồng mây bọn cổ xoay nâng áo âm vật thạc miền đồng nâng chân nhầm bị ba mạng cổ xoay nâng nâng bệnh vụt đồng ra để bệnh ông cầm bông trang cho cha nhưng chờ mùi nâng âm vật thạc miền đồng nâng âm vật thạc miền đồng chơi tỏ thà này này bệnh cổ đông đó chậm ra nhóm chìa cân nạ há dân nạ cổ ແນ່ພະເມນພະພະຕ້ອງຕັດຖ້າມະນີອັມປະທະແນ່ກາບັນນຶກໂຕຍຂອງນຽມນັງກົ້ນຂອງເມດາໄວດາປີບໍຣານນັງດັ່ງຖ້າມີພະອັງມະຈັກຊິປູສັກຍະໃຫ້ຄົນແນ່ຊິກົ້ນໃນຕຽໄຊຂອງປູສັກຍະນຸມະນີອັມປະທະປູສັກຍະຕາຍອ້າງປະຣິຈິດຕ້ອງປະນຽມອົກາກັດຖ້າຊິປົກແປບໍຣາ ฟังឲ្យលឹកឃើញអញ្ចឹងសាទឹកខ្លួនឯងជាកូនទាសៃសោះព្រះមានព្រះភិយទ្រង់ត្រាស់ថាមនីលអំបត្តហៈក្នុងកាលពីដើមមានព្រះរាជាទ្រង់ព្រះនាមឱកាកៈមានព្រះមហេសីជាទីស្រឡាញ់ជាទីពេញព្រះចារិតិទ្រង់មានបំណងនិងបង្វែររាជសម្បត្តិឲ្យរាជបុត្ររបស់ព្រះមហេសីនោះហើយក៏បង្វែរបង្វែរពួកព្រះ រាជកុមារជាចម្បងជាច្បងបួនប្រអង្គគឺរាជកុមារនាមឱកាមុតមួយណាករកណ្ឌុមួយហត្ថនិកៈមួយសេនិបុរៈមួយរាជបុត្របួនអង្គនេះនិរទេសឲ្យចេញអំពីដែនដោយជាប់ពាក្យសន្យាជាមួយមហេសីនេះរាជបុត្រទាំងនោះលុះប្របីដែរបង្វេះចេញអំពីដែនហើយក៏នាំគ្នាទៅអាស្រ័យនៅក្នុងដងព្រៃឈ្មោះមហាសាក មហាសាក សោតអង្គ ទៀបឆ្នេរស្រះបោករណី ចិត្តខាងហេតុ
mà quán bà tế bà rết cho bà tiền nông bàn xâm rạch cà rùm nơi chìa mùi nâng bụ nè bà phẹ kinh nì rô bọc luôn phẹ kinh nì bà mấy ôn xây bà rô cà khlái cái khlái khâu chiến nhiều bà ôn ai chân đây mà nếu làm bà thạc kìa nông bà bàn ọc cà kà rết bàn trá hay bụ ở mà đại chìa rết cho bà rô bà màu thạc mà nếu nhận tầng này đòi cho bà đàn ai lời nít của mà tầng này tầng này không nông tìm nè bố rết cho mát krap tu thả bỏ bếp bà sạm tệ tế miền đoàn bếp cho mà hạ xa nơi tiếp cho nên này sạc vào cơ đơn ấy chất khang hẹn mà quán bà tế ai lời nít bố rết cho mà tầng này không nông đoàn bếp nục bố rết cho mà tầng nục xâm rách cả nơi ruộm chứ mùi nâng bố bếp hẹn kênh đi rồi bọc luôn nơi cả khai trái khai khẩu chiến lại tự vô kê tới ở chia chỉ sát chỉ sát chỉ đơn giản mà nếu anh vật thật kriên lúc bà bạc ốc ca kỳ rí có bình lơ nơi bà ưu tiên là viên trà thả áo nó cô mà tặng lại bình cho ông á áo nó cô mà tặng lại bình cho mua một mên mà nếu anh vật thật chạp đau bằng bì ca nó mau vụ sát chỉ vốn có cái bà còn lại bà bạc ốc ca kỳ rí ốc ca kỳ rí lúc hơi chỉ bốc bếp bà rốc robot vụ sạc chiếc mà nếu làm vật thạc bà bạc ốc ca kỳ rí miên tia xây bà nét chmô nên tích xa nên lúc ban bằng cao tôn bọc bà nét chmô cân hạ nè tự cầu để làm vật thạc chả là tu tọp bà bồn đề ca mấy là tự cầu chmô cân hạ dì nạ cầu đó lấy như bàn tôn nuôi đạc chmô cân hạ lúc cân hạ cô mê bà sốt màu có sài dùng thầm mai cho liền nhọc mai cho ngút tức nhóm mai cho nằm nhóm một bí tí một rốt nế chạy luôn nhóm mốc chuyên đường liên với giáo đòi mai nâng tên là hạ của mẹ nâng xảy ra chân mà nếu làm vật thật nông ca lại lợi ní mà nốt tiên lai xoay bộ bày sai tha chỉ bày sai dạng ná mà nếu làm vật thật nông xảy ra nổi mà nốt tương lai có xoay nơi bộ bày sai thật đối chỉ cần là hạ của mẹ dạng nổi mình đâu từng nói non khi nào bồi bịa dạng này thả cô mà này cả máu hai sợi dung thở cô mà không máu cả hai bảy sợi cả hai mình đi ăn vật thả chắp đam bị cả nó máu miết bùa chun chỉ cần là hai giờ nặng câu có cả còn lại không máu chẳng tới bạn đặt một cần là hai giờ nặng này cần là hai cô mà nuôi ai hai chỉ bọc bẹp vào đó rồi bọc bùa cần là hai giờ nặng câu mình đi ăn vật thả ca bờ nẹt nứt từ rộp niêm nâng cột chia rộp bọc miệt đà bệnh đà ông bì đà nâng đăng thả miên bệ ông mà chắc chia bụi sạc dạ ai khu nét chia cột này tìa giấy rộp bọc bụi sạc dạ nút đau bà ca đôi chân này ai nâng phí rô nà mẹ bà bụi đề ca bà đồ miệng phía trông trả đà bệnh đọc nâng tích thẻ rộp bọc em bật thả miên nục mà sát tạc và anh bằng công đầy nhóm bà cả rộn nà